Y como están amigos de YouTube, que estamos con un video de cómo hacer cómo hago el sonido de depredador. Todo comenzó hace mucho tiempo cuando tenía una enfermedad a los 10 años. Y entonces tenía un dolor de garganta acá y todo el tiempo así. Bueno, y lo sigo haciendo hasta el día de hoy. Bueno, y lo malo era que cada vez que pasaba eso, bueno, pasaba y me respiraba tan rápido que hacía. Y entonces vi la película Predator y supe, bueno, ¿por qué no intentarlo? Lo hice y primero no sabía cómo hacerlo, hacía así, tomando agua. Y entonces un día eh, decidí hacer lo mismo que tenía con mi enfermedad y lo supe hacer. Y ahora continúo haciéndolo. Sí, lo voy a hacer para que vean que yo sí no soy ningún mentiroso, no me voy a editar el video porque editar no sé, es una mierda.